Nyob zoo nawb peb cov phooj ywg viv ncaus txhua tus nawb, hnub no ces peb tuaj saib nas puab ces rov qab tuaj txug ntawm nas puab lub tsev lawm os. Tshwj xeeb tshaj yog kuv cov viv ncaus uas nyob qab teb nyob Nplog teb na, mej mus ntev ntev mej tsis pum nas puab hab pum lub zej lub zog, yog tuab neeg txhua tus uas mej tsis paub ces yeej ncu puab kawg xav pum puab ces kuv tsom tso huv YouTube no rau koj tau saib os cov viv ncaus txhua tus nawb. Tus no ces yog nas, ho ob tug no yog puab cov, yog koj tus huab tais los nyob deb koj pum ces cov no cov koj ib txwm paub nawb. Es kuv yuav lug tsom nas puab lub vaj lub tsev qab hmo tsis taug rau koj tau saib nawb. Ua tso YouTube mas. Tsom nas puab lub tsheb. Nas koj ua no koj coj ib mus ncig saib mej qab hmo tsis taug. Lub saib lub tsev no tas mam mus nrog qab tau. Lub tsheb no ces yog nas lub na, lub uas nas xyuv tau ces nas yuav lub tsheb no rau nas tsav na. Nas lub tsheb ces qev tau phim nkaus. Nyob zoo mas. Mov tuaj ntawm tshaj. Mov tuaj. Los peb lub tsheb no zoo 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 nkauj li os. Nas ib mus tsev mus saib mej txhua qhov tsev. Tsom mej cov, koj cov txhua qhov koj tsev mus. Es nas coj mus ncig saib los. Nas lub tsheb ces qev tau phim nkaus nas caij ces. Ntawm yog tus tuag. Los mas. Kho los koj tes dlav xwb ces puj lug. Ntaus. Ntaus. Ntxawm no leej leej nyob tib twg dub txwg ntxaav. Nas cov tab os, nas coj lug muag ces cov no na. No ces muab txog txog los muag, peb hnub yuav txug tsab ces nas mam li ntau ntau los muag na. Tsom ntxag huv. Ob, nas lub tsev ces yog lub tsev tsav na, nws sab sab no txog ntxag huv na. No tsis pum plag mam li mus saib nram huv toj. Ua li hab nkaus ho. Tej koj tsis has txug li. Yav no yog tseem tsis muaj puab hab tes yug ces. Cov no cov khaub dluag me nyuam yaus uas nas puab muab lug muag na. Lawm nyias Hmoob Lab na. Cov tom no cov txhua qhov, ib chim mam lug, txog no ib ntsis mam lug na. Khawb rhuab. Cov nas ua yog txhua qhov. No ces nas puab ob lub tub yees, ob lub tub yees ntsuab txhua qhov, ntsuab nqaj lawm nruab thaj nruab kua peb xij. Saib Tuj Yees thiab Nas Paj Kiab tso nqaj rau huv. Nqaj, saib Nas Paj Kiab nqaj nyob Tuj Yees no. Ub, yog nqaj qab, nqaj nyuj, nqaj nyuj tas nqaj npuas. Yeej yog nqaj nyuj huv si hab has le txhua. Kua peb xij. Yog pum thaum peb tseem muag muag nqaj hab has le. Nqaj nyuj seb hab hom li maum ze, tug maum ze mas. No ces saib ntxov qab tog. Tod no ntev tib txom, txom tog. Hu pais saib no no tib ntej ib pliag mas txhob quav rau ntawd, pais mus saib nram qab tog. Saib nram qab tog. Nram qab tog ntej ntawm no mas. Txom. Thoob dej. Ub, tim tes pom huab na xwb. Hnub no ces nag hmo na lug ces hnub no tsaus huab no no na, hnub no nws tsis ce ntuj no lug txug ces no no hab tsaus tsaus huab li na. Cov paaj no, cov paaj cov hluas nquab cog, tab sis hluas nquab mus kawm ntawv tsis nyob tsev, tuaj txug tsis pum hluas nquab dab ntxhw tus na. Cov zaub, cov zaub no cov dlaab zaj puab cov zaub na. Hnub no es Yiav Vauv Leej tus tuaj paab kuv nplais pob kws, tus tuaj tsham kuv. Mus nrag huv mej lub tsev nrag huv. Thoj na, mej nyob dleb dleb mej tsis tuaj paab kuv nplais pob kws. Muab ntej nrag huv txom. Nrag hauv no ces muaj ib theem tsev nyob hauv no na. Muaj theem tsev nyob hauv no ces kuv coj mej mus saib theem tsev hauv no. Ub, theem tsev hauv qaab no ces tuaj neeg tsawg tsawg ces tsis muaj leej twg lug nyob no pw no li. Peb tej tsev txab txab os, toob xwb ua yoos ua yaig xwb os. Lug nyob tim no ces txawm ho ntau yam li os, yog thau nyob tid na. Es koj muaj ib tug nyob pem tsev hab. Tau tas tsis nyuaj qab muab tus ko yog kuav, tus ko kuav ces tsis tshua tshee li no, tib no qab tib kuav tau no ces no. Saib nrag hauv lub vaj, lub vaj quav ntsuas. Nam puab lub vaj no, nam puab lub tsev es nyob ua tsev sai tsev tsav puag saud na.